Moien, héiert der mech? Nach kee Bild. Nach kee Bild. Ah, huet et geklappt mat der Musek? Allez, elo kënnt d'Bild. Jérôme, Jérôme, Jérôme! Hei sinn ech! Jo, ass dat net cool? Live-Fernseh. Ähm, maja, maja. Dann. Äh, voilà, lo sinn ech awer do. Wat leeft da lo erëm hei? Héiert der mech? Sidd der alleguerten do? Jo, mir, ja, mee ech gesinn dech net. Mee hoffentlech elo geschwënn. Ech hunn d'Kamera elo ugemaach. Special Effects! An dann kënnt elo de Cours. Voilà, hei ass de Cours. Ass dat net fantastesch? Ja, ech sinn andauernd am gaangen ze testen. Nei Saachen. Moie Katja, moie Gisèle. Ass elo ok? Héiert der mech? Ähm, gesitt der mech? Ja, ech duecht, haut kommen net vill Leit, well jiddweree kuckt elo hei am Land den äh, Superjhemp äh, Returns. Ja, Sarah, Star Wars Effekt. Michèle, wéi de Star Wars, richteg. Ah, ech sinn mol gespaant. An et ass och méiglech, dass YouTube seet, eh, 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 dat do geet net. Ech weess et net. Maja, also, äh, also villmools Merci, datt der awer de Wee äh, äh, heihinner fonnt hutt. D'Katja freet, ass et méiglech, de Superjhemp méi spéit online ze kucken? Gutt Fro. Ech mengen net. Ech, ech sinn am gaangen en opzehuelen. Ech kucken herno äh, Äh, ech hunn esou en Apparat äh, vun der Post, do kann een äh, äh Filmer ophuelen. An äh, ech weess net, ob en och live gestreamt gëtt bei RTL. Dat géing mech zwar wonneren, well si awer äh, och nach DVDen a Blu-rayen dobaussen. Maja. E Moien Nasheed, also wien ass ah, dës haut ass wierklech just d'Hardcore Fanbase do, 17 Leit, mä ëmmerhin, Merci villmools. Ech maachen also dann de Scroller aus, mäi mäi super Scroller. Dat dat ass och Tonnen Aarbecht fir datt dat ordentlech leeft. Ech sinn herno, ech si mol gespaant ob et alles klappt. Wou ech herno de Clip kucken. Also, wou si mer? Da muss ech de Scroller ausmaachen. Textscroller, do. Zack. Sou. Lo misst et sinn, sou wéi ëmmer. Just mäi Kapp, meng Stëmm an d'Word-Document. Da fänke mer un. Also haut ass de Cours vum 18. Abrëll 2020. Moie, wéi geet et? Alles an der Rei? Merci, datt der nees matmaacht. Dëse Videochat ass fir jiddereen, dee gär Lëtzebuergesch léiert. An der Ouschtervakanz organiséieren ech all Dag en Atelier oder e Workshop. Opgepasst, ech hunn ëmmer nach den Heeschnapp. Sauerei. Rhume de foin, Héifiewer. Wann et méi kal gëtt, da geet et mär besser. Am Moment ass et awer nach gutt waarm dobaussen. Hei gesitt der alles wat mer scho gemaach hunn déi lescht zwou Wochen. Videochat Nummer 20 bis 34 ass dann nees eng Kéier de Conditionnel présent. Ass déi drëtte Kéier, 3 vun 3. An hunn ech Fotoen matbruecht fir ze beschreiwen an de Wikipedia Artikel Superjhemp Returns. Voilà léif Frënn, schreift der mer eppes Schéines. Kucken ech mol. Moie Batol, moie Khaled. Ok. Moien Nabil. Ahmed hie seet ech kucken de Superjhemp. Sinn ech de Superjhemp? Jo, also, ah, dass der net vergiesst, hä? De Glacis, deen ass hei, plus déi ass hei virum Cercle. An hei ass de Knuedler. An do ass d'Kathedral. Ja, ech sinn ëmmer nach allergesch op Bierken. Op pollen.lu gesitt der wat fir Planzen am Moment am meeschten Pollen verbreeden, wat fir Beem, wat fir Blummen, Gras an esou weider. Eng Bierk, Bouleau, Birch. De Conditionnel présent dann, am éischten Deel hu mer gesi mam Hëllefsverb. Ech hu mat deem Deel ugefaangen, well dat ass meeschtens de Fall bei de Verben, bei bal alle Verben. Hutt der d'Hëllefsverb ginn oder goen an dann hutt der verschidden dialektal Varianten an déi kombinéiert der mat engem Infinitiv, Ech géif dat Haus kafen, mee ech hu keng Suen. Dann hate mer d'lescht Kéier gesinn de Conditionnel présent ouni Hëllefsverben, sans auxiliaire an dat betrëfft net vill Verben, mee zwee super bekannt Verben, dat ass hunn a sinn. Dofir hat ech gëschter den Exercice gemaach mat hunn a mat sinn. Ech hätt, ech wier oder ech wär. Wann ech räich wier, dann hätt ech elo eng Villa. An do hat ech iech en Exercice gewisen op Learning Apps an ech hat iech och nach en anere Kanal gewisen, wou een op YouTube Grammaire-Lektiounen iwwert de Conditionnel kritt. An haut maache mer dann den drëtten Deel, dat ass och erëm Conditionnel présent ouni Hëllefsverben, mee dat sinn aner Verben, also elo net nëmmen hunn a sinn, mee zum Beispill wëssen, dat wéisst ech och gär, oder kënnen, hie seet, hie kéint dat fir eis maachen. An zwar hutt der do dësen Exercice. Voilà. De Scroller hat haut eng besser Qualitéit, schreift den TA. Merci. Ech hunn den Text méi kleng gemaach. Du muss op all Detail oppassen. An et ass keen, dee mer hëlleft. Ech muss alles selwer erausfanne mat Tutorials op Youtube. Ech hunn nimools geduet, datt ech eng Kéier géing live Videocourse ginn. Firwat? Ech hu jo Cours bei der Gemeng an um INL. Firwat soll ech nach mat enger Webcam schaffen? Ech hat och keng Webcam. De Marco huet mer seng Webcam geschenkt, seng al Webcam. Soss wier dat hei alles net méiglech. Da géing ech ëmmer nach mam, mam, mam iPhone filmen, den Ecran an, an d'Blat an d'Kamera halen. Oh, schrecklech. Jo. Wann s näischt kanns. Ähm, oh ja, ech wollt och nach de Share maachen hei äh, fir op Facebook. Vläicht ass jo awer nach den een oder aneren äh, interesséiert mat eis haut e bësse Lëtzebuergesch ze léieren. What's on your mind, Jérôme? Voilà. Post. Sou, sinn ech erëm bei iech. Äh, hat ech gemengt. Äh, ja, also dann den Exercice, da gi mer eis den ukucken äh, bei äh, äh, Learning Apps. Moie Mohamed, oh voilà. Äh, Learning Apps, wou bass de? Do. Äh, gesäit een dee gutt um Ecran, kann ech e bësse méi grouss maachen. Ah. Also dat ass dann och conditionnel présent ouni Hëllefsverb. Äh, fëllt d'Sätz aus, okay. An dann hutt der hei kënnen. Wann s de prett wiers, mir elo goen. Da misst der mer kënnen an den Chat hei schreiwen. D'Léisung, dat wär fein. Hululu, wou ass d'Léisung? Do. Also eent. An den zweet, äh, zweete Saz, ja, dee kann ech och esou weisen, äh, dat ass äh, Wëssen a kommen. Wann ech, nanana, wéini de Bus kommen am Conditionnel, da géif ech dir et och soen. Nabil Amotes schreift, fir den een, wann s de prett wiers, kënne mir elo goen. Ja, dat ass kee Conditionnel kënnen. De Conditionnel vu kënnen ass do. Kéinte mir elo goen? Wann s du elo sees, wann s de prett wiers, kënne mer elo goen, dat ass grammatikalesch net korrekt, mee mär verstinn dech awer. Äh, dann den zwee. Nee, wann s de prett wiers, kéinte mir. Mir ass de Sujet dann. Nous pourrions, we could go. Den zwee, wann ech vu wësse. Wann ech wéisst, wéini de Bus kéim, da géif ech dir et och soen. Gesitt der dat um Ecran oder nee, der gesitt et net ganz, ass e bëssen ze grouss. Sou. Wann ech wéisst, wéini de Bus kéim, da géif ech dir et och soen. Voilà. Dann den 3, do ass d'Verb stoen a sinn. Wann ech elo net am Stau, da Voilà, wat schreiwe mer dann do? Näischt. Schreift kee méi eppes, hutt der elo Angscht eppes ze schreiwen? Äh, also wann ech elo net am Stau äh, richteg TA, wow, stéing, da äh, wier ech schonn doheem. So, if I wasn't standing in the traffic jam, I would already be home. Si je n'étais pas coincé dans l'embouteillage, je serais déjà à la maison. Tout ça, c'est conditionnel. Richteg, Ahmed Fatih. Kréien. De Bréifdréier seet, ech de Pak muer. Ech kréich de Pak muer. Le facteur dit que demain j'aurai le paquet. Tomorrow I will get the box, how do you say, the pack. Kënnen a gesinn. Hie seet, hie kéint 3 Minutten d'Loft unhalen. Dat gesinn geséich ech gär. Donc, il dit que il peut garder son souffle oder wéi seet een dat? Pendant 3 minutes. Dat geséich ech gär. I would like to see that. J'aimerais bien voir ça. Donc he says that he can uh, hold his breath for 3 minutes. Ja. Natierlech kéint een hei och elo soen, dat géing ech gär gesinn. Well dat geséich ech gär ass, dat soe mer zwar, mä et ass relativ rar awer, muss ee soen. An dann hu mer nach zum Schluss de mussen. Hie seet, ech méi léiere fir den Examen ze packen. Nabil, oui, garder son souffle, ja. Hie seet, ech misst, hie seet, ech misst méi léiere fir den Examen ze packen. So he says that I have to learn more to pass the exam. Il dit que je devrais plus apprendre pour passer l'examen. Voilà mes chers amis. Huet een eng Fro? Da maan ech den Ecran méi kleng an do gesitt der de bloe Punkt. Ah jo, d'Tessy hat mer gehollef deen Exercice ze man, ass scho méi laang hier. Merci Tessy. Äh, sou. Gesi mer se elo all? Ja, gesitt där se och all oder ass nach ëmmer ze grouss den Ecran? Da klicken ech elo mol op verbesseren. Tata! Tipptopp! Alles richteg. Loosse, dat ass de Moment, wou d'Leit da soen, Jo, mee dat ass jo einfach, dat ass deng Mammesprooch. That's so easy because it's your mother tongue, c'est ta langue maternelle. Ja. People always have something to say. Tiptop, alles richteg. Also deen Exercice äh, kënnt der dann doheem nach e puer Mol trainéieren. Äh, den nächste Punkt, den ech Iech wollt weisen, dat ass am LOD, well Dir frot mech elo, ja, mee wéi soll ech déi Forme kennen, hä? Da gitt Der an den LOD. Ah, dat ass och ëmmer e Problem, well déi Fënsteren, déi sinn, gesitt Der net alles. An dann hutt Der hei uewen äh, Sich op Lëtzebuergesch an dann tippen ech emol hei an kënnen. Voilà, kënnen. An da schreift e mer hei kënnen, Verb oder kënnen ass nach een Verb. An äh, ech kucke just, ob der dat och elo schéi propper gesitt. Ass mensch nach méi kleng. Nach méi kleng. Nach, nach méi kleng geet net. Ech mol, ah, muss ich eppes testen. Dat gëtt eng Katastroph. Ginn ech mol do. Bon, kënnen effektiv, déi ass e bësse komesch opgebaut hier säi. Ah, esou kann ech se méi kleng maachen. Esou, lo misst der alles gesinn. Da kann ech se och e bësse méi grouss maachen. Esou, esou, esou. Kënnen als Verb, klicken ech drop an dann hutt der hei d'Verb mat senge verschiddenen, äh, senge verschiddene Bedeitungen, Däitsch, Franséisch, Englesch, Portugisesch. Hei hutt der äh, d'Aussprooch. A virun allem hutt der hei den T, Tabell. Da klickt der do drop, tata, an da gitt der hei de Conditionnel présent. Si maachen e mat géif, géif kënnen. Mee si schreiwen awer och dobäi kéint. Du kéints, hie kéint, mir kéinten, dir kéint, si kéinten. Ja, de Lëtzebuerger seet och, wann ech dat kënne géif, mee e seet awer éischter, wann ech dat kéint. Okay. Ech géing mol gären eng Kéier mat den Auteure vum LOD doriwwer schwätzen. Äh, en anert Verb wier zum Beispill wëssen. Wat schreiwen se dann do? Tabell. Ah, och géif wëssen. Wéisst. Ah. Fir si geet also déi zwee systematesch. Fannen ech e bësselchen äh, gewot. I think that's a bit daring, c'est un peu osé, parce que normalement euh, c'est quand même cette forme qu'on utilise. Usually we use this one. Mee egal, also Dir gesitt, et funktionéiert. Äh, lo der hei äh, dat hoffentlech alles gesinn. An dann gi ech mol kucke wat der mer am Chat schreift. Ass eppes do? Äh, eng Fro? Sarah schreift Merci Tessy a Jérôme. Ja. Mir schaffe fir Iech Dag an Nuet. Mir schaffen, mir schaffen. Mohamed schreift kréien. Ma da kucken ech mol kréien. Wat schreiwen se bei kréien? Hues du och déi zwee gemaach? Tabell. Du hues ech just, da géif ech dat kréien. Da kréich ech. Hey, wat leeft? Vläicht hei? Ah, do hu se den, de Kréich. An si hunn nach eng aner esouguer, hie kriit. Dat geet och. Dir gesitt, dat ass net esou einfach. Ech géif dat gär wëssen, jo. Oder ech wéisst dat gär. Nasheed schreift, Merci Tessy. Ok. Dat war dann mäi klengen Ausfluch an d'Welt vum Conditionnel. Vläicht nach eng Zousazinformatioun, Dacks ass de Conditionnel mat éi am Stamm, wëssen, ech wéisst, kënnen, ech kéint. An den Imparfait, deen ass mat ou, ech wousst dat net oder hie goung, hie blouf, hie bléif ass dann de Conditionnel. Klappt net ëmmer, he? Mee. Wann der déi 20, 30 Verben, et sinn der net vill, wann der déi kuckt, de Conditionnel ass dacks am é an den Imparfait ass am ou. An et sinn och déi selwecht Verben. Dat heescht, déi Verben, déi en Imparfait hunn, déi hunn normalerweis och e Conditionnel. An et sinn der net vill. Donc la plupart, j'espère que ça c'est bien compris, le message était clair, j'espère. C'est avec l'auxiliaire géing ou giff. So most of the verbs are with goen or ginn with the auxiliary verb. Ech géing, ech géif dat maachen. Jo, hie koum, dat ass den Imparfait vum Verb kommen. Dann hu mer dat gemaach, dat ass de Grammaires-Deel. An dann hunn ech elo erëm eng Iwwerraschung fir iech, Den Harik an d'Elli, d'Kanner vum Tigran. Sou, a lo muss ech hei erëm. Hien héiert net méi gutt am Imparfait. Nee, Thea, dat ass eppes anescht. Hien huet net gutt héieren. Tigran. Äh, ja, also lo muss ech mech hei konzentréieren. Lo muss ech also hei mäi Mikro ausman an da man ech dem äh, Harik an Eli säi Mikro un. Wou si si? Hei si si. Voilà. Ech e bësse méi erop. Esou. Schéi gesäit mat hirem Numm. An da lauschtere mer, also ech maache lo hei de Mikro aus an hire Mikro un. Dir schreift, wann et net geet, da schreift der mer et. Also maache ech Mikro hei aus. Wat ass propper a gëtt knaschteg nom Wäschen? Wat ass propper a gëtt knaschteg nom Wäschen? Da maachen ech erëm hei de Mikro un. Dat war d'Fro. Also, äh, wéi gesäit dat dann aus? Äh, dat war d'Fro. Wat ass propper a gëtt knaschteg nom Wäschen? An äh, lo hätt ech gär, dass der mer dat beäntwert. Wat ass propper a gëtt knaschteg nom Wäschen? Verstitt der knaschteg? Dirty, sale. Wat ass propper a gëtt knaschteg nom Wäschen? Nee, keen? Oh, d'Katia huet et fonnt. Katia Superstar. Ja. Nabil, Geld. Hey, net schlecht. Ja, Suen. Äh, ech weess net, schreift de Fred Le Monégasque. Äh, Larsoir schreift och wéi d'Katia Waasser. Ma da lauschtere mer den Harik an d'Elli, wat si soen. Äh, d'Michèle schreift äh, d'Wäschmaschinn. Da muss ech hei erëm den Toun ausmaachen. Waasser. Wat ass propper a gëtt knaschteg nom Wäschen? Wat ass propper a gëtt knaschteg nom Wäschen? Waasser. Tiptop! Hutt der äh, alles äh, verstan? Ah, dat hei ass sou staark. Äh, Sarah schreift, Dir sidd en Held, well Dir fir eis schafft. Fir eis, net fir Iech. Ech schaffe Ech schaffen net fir mech, ech schaffe fir Iech. Voilà. Gudden Owend, Stephanie Fouda. Also richteg ass Waasser, hein? Den Harik an d'Elli, d'Kanner vum Tigran hunn dat super gemaach. Villmools Merci, et ass d'Waasser. Ech hoffen et huet alles geklappt mam mam Toun. Wat ass propper a gëtt knaschteg nom Waass nom Wäschen. Ech schreiwen et dann och nach hei eng Kéier hinner. Waasser! Sou séiss, jo. An den Nabil hien hat geschriwwen Suen. Ja, kann een och Sue wäschen. Na, nee, d'Sue si Ja, nee, mee dat ass ëmgedréint, well wa Sue gewäsch gi si se propper, si si fir d'éischt knaschteg. Mee hei ass fir d'éischt propper an da gëtt et knaschteg. Also Sue klappt net. Batol, ech hu verluer. Ganz kloer, merci. Larsois schreift, Sou séiss. Ja, Kanner hunn ëmmer e Bonus. Mee si ginn och eng Kéier grouss an d'Liewen ass haart. It's a wild world, du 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 It's hard to get back just upon a smile, du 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 Ooh baby, Ja, et ass net einfach. Ah, deen nächste Punkt. Ah, dat ass e Vocabulaires-Exercice. Naja, wéi seet een dat op Lëtzebuergesch? An do hutt der hei eng schéi Foto. Ech hoffen, déi ass elo grouss genuch an Dir gesitt dat. Ech kucke mol, wéi dat am Clip elo ausgesäit. An da kënnt Der mer dohinner schreiwen, wat Der gesitt. Also eent an dann zwee. Maacht et mat Artikel. Essayez d'ajouter l'article. Äh, ja, dat ass awer schéi grouss. Soll ech nach méi grouss maachen? It's quite big, isn't it? So. Ah, so mal dat selwecht. Gees de drop piddelen an da geet erëm nees guer näischt. So. Ja, wat schreift der mer da Schéins? Bësse Vocabulaire. Äh, Katja schreift, dat ass eng Stier. Ja. Mohamed, eng Fra. Eng Kuckerin. eng Kuckerin. Eng Kächin. Ja, dat geet och. E Kapp geet och. Den zwee, äh, Michel, dat ass e Schaf. E Kicheschaf mat engem F. Nee, Katja, net e Schrank. Schrank, dat ass däitsch. 9 sinn Zitrounen. Katja, 3 ass e Waasserkrunn. Äh, Michel schreift Spigot. Ech weess net, wat dat ass. Stephanie, eent, de Kapp. Den 10 ass, äh, dat ass eng Mikrowell. Den 11 ass e Schäffchen. Regaler fir den zwee, nee, géing ech, ech géing éischter soen e Schaf, e Kicheschaf. 3 de Krunn, jo. 6, nee, Katja, dat ass keen Dëppchen. Ass et ee Mikrowell oder eng Mikrowell? Ech weess et net. Ech géing soen eng Mikrowell, e Mikrowell, e mee déi zwéi wahrscheinlech. Ech kann leider nokucke goen. 5 ass en Topf, jo dofir soe mär Dëppen. D'Sarah hat ass nach beim Blanchiment. Sarah, also du hues awer wierklech, hues du schonn e faarwegen Ecran? Deng Leitung ass zwar mega lues. Soss probéier mol eng Kéier mam, mam Handy. Essaye avec le portable, peut-être que ça va plus vite. Dat ass net schlëmm. Äh, 7 äh, T, äh, TR schreift eng Kachmaschinn. Jo, ech hätt, ech hätt éischter u Kachplacke geduet. Kachmaschinn, Kachplacken, jo. Äh, 4 e Lavabo, jo, oder e Spullsteen, dat ass richteg, Lassoir, Zitrounen. 5 eng Schossel, nee, den 8 ass eng Schossel, dat ass eng Schossel. De 5 ass en e grousst Dëppen an hei de 6 géing ech soen méi e klengt Dëppen. Dat ass keng Kasseroll. Ech géing net soen, dass dat eng Kasseroll wär, mä bon. Äh, 6, en Dëppen. En Dëppchen, schreift den Amadou. Nee, Dëppchen, dat ass fir Jughurt. Dat ass ganz kleng, en Dëppche Jughurt. Eng Kasseroll schreift d'Iva, jo kann een och eng Kasseroll soen, mee ech géing éischter soen e klengt Dëppen, well Kasseroll ass mat engem Still. Ma dat huet jo super geklappt, dann hutt der se alleguerte fonnt. Äh, super. A wou ass déi Fra? Wou ass si? An engem Auto, an enger Stuff, An engem Buedzëmmer. Ja, batter Krunn, Zitrounen. Wou ass si? Si ass an Positioun Dativ, weiblech. Ah, kuck mol. An der Kichen, richteg. D'Thea huet déi beschte Leitung. Hien ass zimmlech séier. Da maache mer d'Léisung. Also, wéi gesäit dann d'Léisung aus? An enger Kichen oder an der Kichen? Net am Kichen, Amadou, net am Kichen. Am ass am Auto, männlech, oder am Haus, sächlech, mee weiblech ass keng Kontraktioun. An der Kichen. Voilà. Gesitt der den Text? Ja. Jo, a wat schreiwen ech da Schéins? Dat ass eng Fra, si ass nach jonk. Dat ass e Kicheschaf. Oh, hunn ech och e Feeler gemaach. Een F. Dat ass e Krunn. Dat ass e Spullsteen oder Lavabo. Dat ass e grousst Dëppen. Dëppen ass sächlech, neutre. Dofir den T. Dat ass e klengt Dëppen. Dat si Kachplacken oder eng Kachmaschinn. Dat ass eng Schossel. Dat sinn Zitrounen. Dat ass eng Mikrowell. Ah jo, dat wollt ech nach kucken. Séier, séier, dass ech kee Feeler maachen. LOD, Mikrowell. Hello, hello. Mikrowell, wat schreiwe si da? Substantiv. Meeschtens Pluriel. Jo, Mikrowelle kënne schiedlech sinn. Ah, ech hunn Tomatenzooss an der Mikrowell. Dann ass et weiblech. Eng Mikrowell. Jo, et ass eng Well. Dat ass eng Mikrowell. An de Schluss, dat ass e Schäffchen. Dat ass le four. Äh, Ahmed Fatih schreift nach Geschirr, Geschirr äh, beim 8. 8, dat ass eng Schossel. Hei ass éischter Geschirr, Läffelsgeschirr, Service de table, Spoons and, and forks and knives. Maja, dat huet jo gutt geklappt. Einfach Iddi, muss just drop kommen. Dann hei braucht der lo net déi ganz Foto ze beschreiwen, mee ech fand déi Foto interessant. Wat gesäis du op dëser Foto? Ja, wat gesitt der op dëser Foto? Wat gesäis du op dëser Foto? Da sinn ech mol gespaant, äh, äh, wat der do alles äh, schreift. Das ist so komisch, ich krieg einfach net die ganz Fenster. Ah, dann möchte man so, dann möchte man so. Sou maachen. Ja, da gesinn ech schon iwwerhaapt näischt. Ech wëll jo awer gesinn, wat där schreift. Ma ja, da maan ech alt esou. Äh, wat schreift der mer da Schéins? Leit mat Masken. Ja, Leit oder Kanner? Hei, dat sinn éischter Kanner. An si hu Masken, jo, mee si hunn awer net nëmme Masken. De Jong liest e Buch. Dat si 4 Kanner. Ech mengen, dat do ass kee Kand. E kann awer sinn, ech weess et net. Ech weess och, ech hunn déi Foto zoufälleg gesinn elo am Internet. Dat si Buddhiste mat Gesichtsmasken. Eng plastiks Protektioun, si liese Bicher, schreift d'Katja. Ho Feili seet, dat si 4 Kanner. Ok. D'Sarah seet, ech benotze mäin Handy. Hues du nach en Nokia-Handy? Kanner an der Klass, dat ass eng Schoul oder eng Bibliothéik, Schüler mat Masken. Jo, also fir mech ass eng Mask dat wat een do mécht, mee déi déi Saach do aus Plastik, wéi nennt een dat? Wéi géingt Dir dat nennen? Deen Trick aus Plastik. Si hu rout Kleeder un, jo. Vläicht ass hei zum Schluss e Proff. Si léiere Lëtzebuergesch. Sarah seet, ech hunn e groussen Decalage och mat mengem Handy. E mega Decalage. A lo geet et awer. Elo ass awer séier gaangen. Jo, Masken ass wat se um Mond hunn, mee wat se um Kapp hunn, also elo huet keen dat hei geschriwwen, Schutz, jo. Ech mengen dat mär mär soen elo am Lëtzebuergeschen och wéi am Franséischen. Si hunn eng plastiks Visière. Wat haalt der dovunner? Eng plastiks Visière. Den Hannergrond ass gréng. Ja, dat ass richteg. E plastic face cover. Am Engleschen e face shield. Ah, interessant. Plastiks Protektioun, jo. Mee ech menge Visière, Visière, d'Fransouse géingen dofir Visière soen. A meng Fro un Iech ass, Wou kréien ech esou eng Visière? Where do I get one like this? Où est-ce que j'obtiens ça? Ech hunn näischt fonnt. Well dat fannen ech relativ praktesch. Hues de d'Visière, den aneren huet eng Visière plus Otemschutz, dat kéint klappen. Ah! Déi éischt Mask ass wäiss, schreift La Soir, jo. Mee et feelt eppes op der Foto. Wat hunn d'Kanner net un? Wat hunn d'Kanner D'Buch ass déck, jo. Si si beim Veterinär. Firwat Veterinär? Eng Plastikstut? Nee, dat ass keng Plastikstut. Michèle schreift, Du brauchs en 3D-Printer. Richteg. Ech hunn awer keen. Du kanns dat selwer maache mat enger Plastiksfläsch, TA. Excellent! Do hunn ech net dru geduet. Okay. Nabil schreift, Jo, si hu keng Händschen un. No gloves. Ils ont pas de gants. Dat also alles falsch. Dat geet net duer. Si mussen och Händschen undoen. Händschen. Voilà. Bon, dat war déi Foto. Merci fir Är Hëllef, hein. Wann der der fannt a Buttiker, da sot mer wou, hein. Ech fannen dat do interessant. Oder ech probéiere mol selwer eng ze maachen mat menge Cola Zero Fläschen. D'Eva seet, d'Kanner hu keng Box un. Jo, sinn esou, esou, wéi nennt een dat? Eng, eng Elo soen ech bestëmmt eng Dommheet. Eng Soutane? Wéi nennt een dat? Ech kenne mech mat Kleeder net esou aus. Sou, an da wat hunn ech als nächst fir iech? Ah jo, allez. De Superjhemp ass haut op rtl 2, de Film ass am Gaang. Wéi vill Leit kucken dann hei? 31 Leit, merci. An de Superjhemp Returns, dat ass e Wuertspill. An do hutt der den Artikel op rtl.lu. An Dir hutt awer och hei den Artikel am Wikipedia iwwer de Superjhemp. Batol schreift, Wou ass déi Schoul? Ech weess et net, Batol. Sarah schreift, E Mënsch mat Mask. Richteg. Ech weess net wou déi Schoul ass. D'Stéphanie schreift, déi Mauer hannert de Kanner ass gréng. Jo. De Fred Le Monégasque schreift, an der Mëtt lénks gesinn ech en eidele Stull. Tiptop. Déi war Kanner hu keng Box un, jo, la soir, dann d'Kanner hu keng keng Händschen, Pluriel, keng. Jo, ech mengen ech hat se op iergendenger däitscher Info Informatiounssäit gesinn. Maja, wéi gesäit dat da lo aus, de Superjhemp Returns? Ah, de Wikipedia-Artikel wollt ech iech weisen, jo. Wikipedia, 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 do ass en, de Superjhemp. De Superjhemp Returns. Äh, mat deem zwee Punkten, dat ass e Wuertspill, bësse fir ze laachen. Dat ass also de Poster. Film, Produktiounsland Lëtzebuerg, Produktiounsjoer et ass 2018 an d'Première war de 24 Oktober 2018, also virun zwee Méint. En dauert ongeféier 120 Minutten, d'Originalsprooch ass Lëtzebuergesch an hei hutt der d'Ekipp, Regie, Dréibuch, hein, c'est le livre avec lequel ils ont travaillé, no de BDe vum Roger Leiner a Lucien Czuga, no de BDen, so inspired by the comics, inspiré par les BD, Fotografie, Musek, Schnëtt, Produzent, an dann hutt der och hei d'Lëscht mat de Schauspiller an den André Jung, dat ass de Charel Kuddel, an de Charel Kuddel, dat ass de Superjhemp. Okay. Dann hu mer hei d'Désirée Nosbusch, Superstar, an alleguerten déi aner, Jules Werner, Henri Losch, Adèle Wester, Sophie Musel, also ech, der gesitt se jo do all. Äh, da liesen ech Iech en Text vir. Haut ass äh, kee Clip komm vum Christine, mä et schafft un eppes. Ganz Flottes. Hatt schafft un eppes ganz Flottes. Oder hatt schafft un eppes ganz Flottem. Hatt schafft un eppes ganz Flottem. Hatt weist eis dat moar, hoffentlech moar oder iwwermoar kann ech iech dat weisen. Hoffentlech klappt alles. Sou, also de Superjhemp Returns ass e lëtzebuergesche Spillfilm vum Félix Koch, deen am Fréijoer 2017 gedréint gouf, donc tourné tourné en 2017 it was the movie was shot ja, seet een sou am Engleschen in 2017 den, äh, den 19. Oktober 2018 seng Avant-Première hat an de 24. Oktober 2018 an de Kino koum. Ah, L'Imparfait. E baséiert op de Personnagen aus der Comicserie Superjhemp vum Roger Leiner a Lucien Czuga. Kann ech bësse méi riwwer setzen. Sou, mein ech e bësse méi grouss. Sou. Äh, Inhaltsverzeichnis. Ëm wat geet et am Film? What is it about? Äh, de quoi s'agit-il? Soss, what else? Sinon. Äh, Literatur, Kuriéises. Kuriéises, Curiosité, some funny things. Kuckt och, check also, um Spaweck, dat ass on the web, Spaweck is a web where a spider is. Donc Spaweck c'est la toile avec l'araignée. Amplaz ze soen um Internet kann een och soen um Spaweck. Ëm wat geet et am Film? Also de Prënz Luc soll an e puer Deeg zum Klengherzog vu Luxusbuerg gekréint ginn, couronné, il est censé être couronné. Jo, schreift ëmmer näischt méi. Enfin, ech hoffen et klappt alles. Spillfilm, äh, nee, Spillfilm ass en long métrage. That's basically a movie. Every movie is a Spillfilm. Eng Komedie, soe mer Komedie. Ja, also hie soll gekréint ginn, il est censé être couronné. Houfreg gëtt seng zukünfteg Kroun an enger Ausstellung zu 100 Joer Monarchie ausgestallt. So they are very proud to show his future crown in an exposition. Donc ils sont euh, très fiers d'exposer, de montrer sa future couronne dans une exposition pour fêter les 100 ans euh, monarchie. Mee do verschwënnt op eemol. Duerch e sophistiquéierten elektronesche System, deen e schwaarzt Lach provozéiert huet, d'Hallschecht vun der Kroun. Mais tout à coup disparaît la moitié de la couronne. All of a sudden, half of the crown disappears because of a complicated electronic system that provokes a black hole, à cause d'un système électronique sophistiqué qui provoque un trou noir. Bon, d'Hallschecht vun der Kroun ass fort, la moitié a disparu. Stefan kënnt och mat Nouvellen. Moien alleguerten. D'Zuel vun neier Corona-Doudeger gëtt méi kleng an Italien. Hei am Land hu mer ëmmer nach nei Fäll, awer ech géif soen, datt mir eis keng Suerge solle maachen. Mir hunn eisen Held, de Superjhemp. Crazy! But that's how it goes. Ech gi geckeg. Formidabel. Jo, mir hunn de Superjhemp. Allez Superjhemp! Mam Superjhemp géint de Corona. Also d'Halschecht vun der Kroun ass fort. D'Police steet virun engem Rätsel. It's a mystery, Enigme, wat leeft, wat ass geschitt? An de Prënz Luc hie proposéiert dofir de Superjhemp, vun deem ee jorelaang näischt méi héieren hat, erëmzefannen an ëm Hëllef ze bieden. So the prince he suggests to ask Superjhemp to help them to find the crown. But they didn't hear, they didn't hear anything of him for years. Donc euh, le prince Luc, il propose de faire de, de contacter Superjhemp, de le retrouver parce que ça fait longtemps qu'on n'a pas eu de ses nouvelles. Yo! Merci, merci. Also dat ass d'Handlung, hein? Sorry, e Spoiler pour ceux qui veulent regarder le film. Those of you who want to watch the movie, dat ass d'Handlung. Soss, otherwise, other stuff, autre aspect sur le film. De Film gouf ënner anerem am Schlass Siwebueren an an de Büro vun rtl gedréint, tourné dans les bureaux. Als Marketing-Gag hu verschidde Firmen, wéi de Film erauskoum, d'Opschrëfte mat hiren Nimm op Gefierer, Buttiker oder Produkter deelweis duerch déi parodistesch Versioun ersat, déi se am Superjhemp kruten. So that's a nice promotion gag. Am Superjhemp sinn och ëmmer Buttiker, hein, les magasins, les entreprises. Mee de Superjhemp huet aner Nimm. Zum Beispill ass dat do Voyage Emile Weber, mee am Superjhemp heescht d'Firma Emile Wibbel. So they changed the name and the logo and everything to promote the movie. Et wibbelen, c'est bouger. Bouge de là! Du, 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 du. Jo, an da kënnt ganz impressionant, bis Mëtt Dezember 2018 waren iwwer 50.000 Leit de Film an de Kino kucken. Domat huet, dat ass e Feeler, huet de Superjhemp Returns de Rekord vum lëtzebuergesche Film mat deene meeschten Zuschauer gebrach. Il a brisé le record, he broke the record with most viewers a gouf och den Nummer eent am Box Office 2018 zu Lëtzebuerg, so he was our number one, it's a blockbuster movie. Uganks Mäerz 2019 war d'Zuel vun de Spectateuren op 60.000 geklomm, so pretty impressive. An Amerika wier dat en totale Flop, in America that would be a complete epic failure, mee hei zu Lëtzebuerg ass dat sensationell. De Film ass am November 2019 op Blu-ray an DVD erauskomm. Voilà! Literatur, Lucien Czuga, The Superjhemp Returns, The Making of vum Film, Tournage du film gëtt et och. Curiéises, Strange Things About the Movie, Des Choses Curieuses, am Band 11 Superjhemp, Aktioun Réiserbunny aus dem Mäerz 1998 ass an enger Geschicht, knapp 30 Joer ier de Film erauskomm, schonn e Filmplakat Superjhemp, de Film ze gesinn. So already in 1998 there was a. poster in one of the comics that said Superjhemp the movie. They anticipated it. Ils ont ils avaient déjà dans un album sorti en 98 un poster sur lequel était affiché Superjhemp le film. Donc ils ont anticipé. Ass dat net schéin? Kuckt och Lëscht vu lëtzebuergescher Filmer an esou weider. Perfekt! Superjhemp Returns, dat ass den André Jung. An ech schécken iech den Artikel och hei an den Chat. Voilà, Messieurs, Dames, wéi vill Auer hu mer schonn? 52. Michel Fischer, äh, Réiser Bunny. Aktioun Réiser Bunny. Ech hunn den Album net gelies, dofir weess ech elo net genee ëm wat et do geet. Ech kucke vläicht fannen ech eppes. Dat ass blöd, dat ass kee Wikipedia-Artikel deen dat verlinkt, soss klickt een do drop an da gesäit een et. Also ech, ech hunn, ech hunn dacks Superjhempen, ech hunn der e puer gelies wou ech méi jonk war, awer dono hunn ech dat net méi esou systematesch gelies. Kennen ech deen do elo net. Voilà, merci, merci. An dann, huet een eng Fro? Nee. Äh, ma hei ass nach eppes op YouTube, wat ech iech wollt weisen. Äh, wou ass YouTube? Do. Äh, dat ass mäin äh, Videokanal op YouTube. Well si gesot hunn, ah, dat ass awer ganz vill gekuckt ginn. A wann der do äh, meng YouTube-Clippe kuckt, ginn ëmmer manner Viewers. less and less viewers who watch my video chat. Why? Where do I go wrong? Wat maan ech falsch? Mee egal, där kënnt awer och hei Sort by an da kënnt der do uklicke Most Popular an da gesitt der, ah jo, meng éischt Lektioun fir Lëtzebuergesch ze léieren, déi ass virun 12 Joer erauskoum an déi ass 165.000 mol gekuckt ginn. Sou, Superjhemp. An. äh, ja, Michel Fischer. So, dat ass en Album. One of Superjhemp's Adventures is called like that. An hei gesitt der och, wann der op About klickt, do gesitt der, also ech war 2006 sinn ech op äh, YouTube äh, gaang an hunn ech ugefaangen do Videolektiounen drop ze setzen an am Ganze goufen déi schonn 1.253.000 Mol gekuckt. Villmools Merci, thank you so much. Ja, mee dat ass natierlech net vill par rapport äh, zu amerikanesche Superstaren, ne? Dat ass direkt puer Milliarde Mol, wou alles gekuckt gëtt. Mee egal, ech wollt dat awer mol eng Kéier soen. Si ganz äh, houfreg, dass dat geklappt huet mat YouTube, well deemools hunn d'Leit gesot, huet dee se nach all. Mee bon, YouTube huet gewonnen. Merci, merci. An dat war et dann och scho fir haut. Äh, wichteg Linken, ja, ëmmer nach d'selwecht, bonjour.lu, exercice.lu, Quizlet, LOD, lëtzebuergesche Wikipedia. Dat si meng Kontaktadressen, Luxdico, Facebook, Twitter, YouTube. Dir fannt mech iwwerall. Merci, datt der esou gutt matgeschafft hutt. Meng Videochatte fannt der natierlech och hei ëmmer am Archiv vu YouTube. All Owes um 8 Auer. Äh, Atelier Workshop. E Méinden ass dann, also mar ass jo Sonnden, da maachen ech erëm en Atelier Workshop. An e Méinden dann ass erëm Cours mam Buch normalerweis. Sou, gëschter hues du gutt Akkordeonshänn kritt. Akkordeonshänn? Ah, fir den Trump. They did a terrific job. 40,000 ventilators. We gave them 60,000 ventilators. 500 million masks. Hie mécht dat super. All Dag den Trump kucken. Merci, merci. Also, Larsois schreift, deng Videoe si super. Katja, gär geschitt. Äh, merci Larsois, merci, gär geschitt, kee Problem. Jo, also bis muer, bleift doheem, schéinen Owend, schéin Ouschtervakanz, et si jo nach moar. Gudden Owend mat zwéin D, gutt Nuecht mat zwéin T. Bis geschwënn, bis muer. A passt op iech op, he, bleift doheem, Händschen, Mask, plastiks Visière. Schloof gutt a bis muer. Merci Sarah, au revoir Nabil, au revoir Ophalie, Äddi Bartol. Super, also wierklech Merci datt der awer komm sidd. Lo kënnt der séier den Superjhemp kucke goen. Deen dauert nach eng bal eng Stonn. Ech ginn en och elo kucken. Nach e schéinen Owend, jo. Allez hein, bis moar an da maan ech hei elo Sarah, jo hie seet ëmmer dat selwecht den Donald Trump. Wat soll en och vill soen? Mee eng gutt Show. Äddi, also da maan ech hei aus. Wéi geet dat scho méi? Aus, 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 aus. Nee, dat war dee falschen. Do och net, do och net. Ah, nee, ah, do ass de Livestreaming. Endstream. Do maan ech wéinst Reklamm nach fir mäi Logo. An dann a fir mäi geniale Scroller. Da maan ech deen och nach eng Kéier un. Äh, wo ass de Scroller? Scroller, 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 Scroller. Do ass den Textscroller. Sou. Ass dat net schéin?